ya kekatamu, babie yang maligayang pusu. Balik keti Kapampangan, magsadyang pangalaman ya, sigla ring sulu balean king dalan, tantambak ing kapayapan. Maligaya, maligayang Pasko. Maligaya, maligayang pusu. Tuwing atyu king pusu, tune maligaya ing Pasko. Maligaya, maligayang Pasko. Maligaya, maligayang pusu. Tuwing atyu king pusu, tune maligaya ing Pasko. Kaluluan mu mabandi, sana ing manatili. Pati ing ugali, matulay ing ari ning ari. Maligaya, maligayang Pasko. Maligaya, maligayang pusu. Tuwing atyu king pusu, tune maligaya ing Pasko. Maligaya, maligayang Pasko. Maligaya, maligayang pusu. Tuwing atyu king pusu, tune maligaya ing Pasko. Maligaya, maligayang Pasko. Maligaya, maligayang pusu. Tuwing atyu king pusu, tune maligaya ing Pasko. Tuwing atyu king pusu, tune maligaya ing Pasko. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king malmung arapan, kambe ning tula at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. king sarili tang kapagnasan ding makatuki. Para king kapasalamatan, Adolfo Garcia, Ana Marie Garcia, Leonardo and Carmela Gintu, Lito and Lena David, Edgar and Conchita Layug, Lee Andrew and Marie David, Alma and Hil Alena, Mariano Pekson, Songco family, Gozum family, Sherlyn Tungul, Rodel De Leon, Pereras and Miguel family, Novio and Serrano family, Rafa David, Rap and Camille David, Bong and Tek, Santiago and Manabat family, Salcedo Tantengco family, Ireneo Canlas, Consolacion David, Fernando and Rebecca Clemente, Fernan and Christina Clemente, Joel and Maris Malit, Vanessa Clemente, Mercedes Alfonso, Liza Valerio, Architect Adrian Sahagun, Engineer Alvin Sahagun, Armando Emmanuel Sahagun, Aneta Sahagun, Elena David, Edward Miguel, Elena Lourdes Soriano, Manlutak family, Romel Cruz, Adelma Evangelista, Marlon Evangelista, Sining Taruk, Banjo and Arlene Serrano, pamilya nang Jose Ocampo, Teofila Baluyut, Juliet Lagason, Dondon and Valerie De Leon, Bebet and Joanna Langit, Ricky and Joyce Simon, Baby Dare, Joel and Desiree Dare, Payumo family, Malonzo family, Lusong family, Gomez family, Soriano family, Sahagun family, David family, Francisco and Juliet Yuson, Lucia Serrano, Gertrudes Mariano Cruzada, Vitug family, Fresnosa family, Joel Tamtangco, Patrick and Ruth Guevara, Vicente Regala, Juanita Regala, Marvin and Sharon Regala, James and Margie Sutpin, Dave and Marcion Stirewalt, Brian and Marlene Later, Joseph and Cecilia Hinco, Ando and Josie Ginto, Jean and Nini, Raymundo, Alan and Junior Giao, Roel and Katrina Diwa, Lucy Mercado, Ian and Feli Mendoza, Rudy and Sylvia David, Almario and Sikat family, Bong and Rowena Kayanan, Narciso and Leslie Mañalac, Felisa Tapawan, Melchor and Carol Tapawan, Hermie and Lisa Sanchez, Ferdy and Nancy Tapawan, Emil and Lisa Duque, Roy and Ariet Lopez, Hazel, Kerwin and Niana Magtanong, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Roque Gomez family, Narding and Teresing Bautista, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimuar, Jesus and Yoli Tayag, Jeffrey and Joshua Tayag, Jacob, Jesselyn, Jacob, Jackson, JC Lacap, Manuel Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Santiago Tantenco, Eric Dutch, Santiago family, Pangan family, Yolanda and Randy David, Daisy, Ryan, Alona, and Teresita Cauling, Roms, Paul Christian and Ashley, Kylene, Claire Santiago, Raquel and Rexy Infante, Richelle and Christian Manlutak, Janice Carmona, Avelina Santiago, Pilar Ocampo, John Paulo Huico, Raulito and Aleta Peña, Juan Paulo Sanchez, Pangan and So family, Irene So, Ricardo and Maxima Manlutak, Mariceli Manlutak. Para king kapaldan, kayadwanan da ri Kobe Vitug, Reynold and Rana Parico, Glenn and Kathleen Layug, JR and Richelle Soriano, Carlo Dominic Sanchez, Verona David, Ambet Pagador, Frandy Maria Aurora and Belia Yuzon, Renz Dampil, Maria Leslie Yuzon, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine and Cariza Marie Bisda, Ronilo and Jenny Bisda, Cecilia Cruz, Luz Sazon, Nora and Nanding Mendoza, John Alfred and Alfredo Kayanan Jr., April John Marini Kayanan, Mark, Jenny and Sky Between, Gian Chamson, Jennifer Kalilong, Neil Sarmiento, Cynthia Aguirre, Roslyn May Between, Charmaine and JJ Between, Mark, Gian, Sky Between, Roy Between, Bong and Wena Kayanan, Roseler and Leng Between, Joe and Donna Kayanan, Dr. Neil Christopher Kayanan, Dante and Lani Serrano, Leo Campo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Reina Angelet Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, at Magtuloy family. Para king kapaldanan da ri Apung Justa Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Cañonero, Venedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gozum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Kate Villa, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Andrea David, Consuelo Mendoza, Princess Serrano, Joseph Gozum, Francis Minerva and Jomar Kiambao, Delphine Risa Añasco, Tina Dizon David, Orit Obstin, Leonelo Venceslay, Jordana Mezzetti, Luz Gulala, Marcel Cuenco, Nancy Furigay, Lita Manarang, Juliet Mercado, Zenaida Magpayo, Wenceslao Cañonero, Helen Romero, Francel Santiago, Florencio Lozano, Lota Salenga, Linda and Pedro David, Ben and Victor Lagman, Estrelita Soriano, Danilo Dizon, Amado Ramos, Ricky Lusung, Richie Rivera, Teresita Mendoza, Danilo Dionisio, Connie Esguerra, Desmond Malik, Angelina Nicolas, Melinda Sambili, Dominga Barbo, Ernesto Mendoza, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Romeo Datu, Annalisa Vitug, Ising Romero, Salvador Mina, Henedina Bituin, Ausberto Pineda, Sitang Santiago, Cristeta Regala, Edna Alonzo, Edgar Garcia, Marcela Gamboa, Clarita Gozum, Gil Burdeos, Jobert Gozum, Vincent and Juanita Regala, Leo and Cristobel Sicharing, Jen Ferrer, Felix Dizon, Gloria Dizon, Junjun Datu, Catalina David, Romeo Manabat, Lara Cortez, Apung Tina Yuzon, Maribel San Juan, Yano San Juan, Teodoro Macaspac, Manuel Bustamante, Ezekiel Manuyag, Marcelo Datu Jr., Randolph Iray, Ireneo Canlas, Paul Wadman, Boyet Roderick, Rexen David, Rafa David, Bienvenida Ocampo, Severa Rivera, Pepe and Nelson Sazon, Cindy Arcia, Karel Joy Giao. Para karing kaladua da ri Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Jose, Silvestra, Severa, Domingo, Barbara, Carlo, Niña Lorna, Cirilo, Apolonia, Josefa, Asterio, Flor de Liza, Justo, Guillermo, Everita, Ricky, Justin, Ricardo, Pasita, Rolly, Rolando, Sherwin, Berlin, King Paulo, Goyd, Soli, Annalyn, Nower, Atring, Berong, Nena, Aurora, Francisco Jr., Rosel, Freddy, Froilan, Fritz Ross, Ernesto, Rowena, Ines, Maria Teresa, Maria Teresita, Lamberto, Anita, Alberto Sr., Aurora, Juana, Florentino, Roque, Macaria, Gervasio, Teodora, Felix Sr., Purita, Mariano, Carlos, Juanita, Poldo, Julita, Eduardo, Paulito, Marlin, Romeo, Vicente, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Paulina, Feliciana, Macario, Alfredo, Adelaida, Macario, Flora, Emmanuel, Generosa Turla, Ben, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Rico, Jeffrey, Juanito, Gloria, Maria, Conrado, Basilio, Virginia, Nida, Edilberto, Rosario, Francisco, Maria, Dominador, Veneranda, Poleng, Jose, Susana, Nestor, Silvestre, Eduardo, Reynaldo, Conchita, Rodolfo, Riel, Mongcal, Romeo, Pacifico, Benita, Jeffrey, Alice, Teresita, Alfredo, Lucila, Ronel, Aurora, Virginia, Demetrio, Amerjan, Rosario, Florentina, Carol, Julie, Susan, Agustin, Flora, Lynette, Carlito, Angela, Heidi, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel Simeon, Loriana, Abling, Victoria, Chopilo, Rodolfo, Christopher, Jimmy Lou, Teresita, Anastasia, Jose, Eric, Gregoria, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angel, Francesca, Precious Angel, Ruben, Angela, Abelardo, Rolando, Abel Senior and Junior, Rosita, Rafi, Policarpio, Josefa, Alfredo, Alejandro, Elizabeth, Josefa the Second, Maria Aurora, Beda Benedicto, Father Pedro Capati, Father Santiago Guanlao, Alexander, Maria Veronica, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso Hinco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Rita, Pasing, Leonardo, Lodonico, Angelina, Lino, Josie, Mariano, Pablo, Leonila, Alfonso, Juanito, Miguel, Dolorosa, Trinidad, Felix, Ramon Ricafort Junior, Jose, Candelaria, Jose, Lorenzo, Angela Pecson, Lorenzo, Antonio, Ramon, Purificacion, Carmen, Jesus, Antonio, Jose, Beatriz, Elocadio, Tomas, Maria, Galo, Banding, Peping, Pining, Maria, Ando, Pendong, Soling, Pido, Conching, Dalisay, Beth, Guido, Roberto, Maria, Nemerata, Benito, Natividad, Lourdes, Martin, Domingo, Jeronimo, Paulo, Victor, Melquides, Belen, Benito, Corazon, Roberto Junior, Loreta, Roberto the Third, Bonifacia, Modesta, Ana, Alfredo Senior, Alfredo Junior, Teresa, Susan, Arnold, Virgilio, Antonio, Lucila, Remedios, Greg, Freddy, Rita, Rufino, Albertini, Justin, Angel, Teofila, Conrado, Nicasio, Fidencio, Melencio, Jessica Claire, Ernesto, Alfonso, Juan, Rodesinda, Gaudencio, Patricio, Danilo, Marceling, Gregoria, Margarita, Alicia, Melencia, Yuledelia, Anastasia, Prisca, Sabina, Gregoria, Isidra, Alejo, Cornelia, Fernando, Elena, Pedro, Mariano, Miletona, Pedro, Consuelo, Daniel, Edwin, Pepito, Purita, Diosdado Junior, Carlito, Eduardo, Valentina, Ireneo, Rosalina, Julieta, Pedro, Maria, Consuelo, Valentin, Belen, Eloisa, Antonio, Julio, Edelberto, Amelia, Macaria, Julio, Zoila, Juanita, Virginia, Basilio, Conrad, Maria Gloria, Nida, Castor, Oliva, Severo, Julia, Ner, Rita, Graciel, Iluminada, Agnes, Modesto Senior and Junior, Romeo, Cristina, Ruel, Domingo, Anselmo, Hermenegilda, Angel, Apolonia, Ursulina, Romulo Junior, Romulo Senior, Loreta, Joel, Jimmy, Godfrey, Avelino, Leonor, Robledo, Danilo, Oliva, Eduardo, Suset, Lorvina, Jose, Shirley, Amado, Macario, Escolastica, Demetrio, Alejandro, Carlos, Dolores, Isabel, Jeronimo, Jesus, Juanito, Dominga, Virginia, Jose Maria, Adriano, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalu retang alang makaganaka karela. Yeah. sablang propeta, datang ka ipakit kekami ing dalan ning kayang kayarian, datang ka, O Ginu, ikabus mu kami, Maranatha, datang ka. Amen. Banua pa yang bungkang, ibuklat kayatu, sibuk na ka Ginu, Maranatha, amen. Banua pa yang bungkang, ibuklat kayatu, sibuk na ka Ginu, datang ka, O Ginu, Maranatha, amen. Ikang anak nang David, talasaup ning sablang bansa, sablang tau keka mamaus, datang ka, e na paimalampa. Datang ka, O Ginu, ikabus mu kami, Maranatha, datang ka, amen. Banua pa yang bungkang, ibuklat kayatu, sibuk na ka Ginu, Maranatha, amen. Banua pa yang bungkang, ibuklat kayatu, sibuk na ka Ginu, datang ka, O Ginu, Maranatha, amen. Wari ding sablang bansa, batung pamuntuk ning banal nang katawan, keka misasan metung la ing bansa king metung mung pamilya. Datang ka, O Ginu, ikabus mu kami, Maranatha, datang ka, amen. Banua pa yang bungkang, ibuklat kayatu, sibuk na ka Ginu, Maranatha, Ikabus mu kami, Maranatha, datang kami. Banua payambun ka, mibuklat kayatu, sigut na ka Ginu, Maranatha, amen. Banua payambun ka, mibuklat kayatu, sigut na ka Ginu, datang ka, O Ginu, Maranatha, amen. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, pwede taya mu pu at tutung aranasan ing Ginung Dios king katahimikan. Anya king makuid a penandit, manahimik tamu pu saguli, paburen yung sabian yu kareng pusu yung tahimik ka saguli. Nung pwede tala pung ipiak ding mata tamu, malugud tang duku. Talagang panamdaman ya ing Dios atyu busal tamu ngening penandit. Atyu ya ing Ginu karing kasiping tamu. Atyu ya ing Ginu karing kayabe tamung sisimba ngening ganing aldo. Atyu ing Ginu karing familyang likuan tamu, magkera pa karing karelang pitudturan. Atyu ya ing Ginu karing magsilbi keti king pisamban. Atyu ya ing Ginu karing pusu tamu, karing panalangin tamu, karing daing tamu, karing kapagnasan tamu, karing saingsing tamu, karing lua tamu, karing tula tamu. Atyu ya ing Ginu karing anyaduan tamu, karing panalangin tamu. Manatili ya karin, karing gang daing tamu kaya. Atyu ya ing Ginu king kabubusalan da ring pusu tamu. Tahimik yang kikimut, karing balang penandit malilyari kekatamu, karing balang karanasan tamu, karing balang bie tamu. Tahimik yang gagalo, pakilala, at kikimut ing Dios. Tahimik tayu pu saguling panamdaman ing Ginu king bie tamu. Tahimik tang kilalanan ing pangayatsu na busal tamu. Tahimik katang danasan ing pangabait ning Ginu karing pusu tamu. Ginung Jesus, atyu ka karing panalangin mi, atyu ka karing pamibie-bie mi, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Jesucristo, atyu ka karing kapatad mi, lalung-lalu na ring mangalati ampong mangailangan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, atyu ka karing balang penandit ning bie mi, karing mialiwang malilyari kekami king aldo-aldo, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pibubulayan mi ing pangabait ning kekang Anak. Mibait ya king Birhen Maria, at dinatang yang mekisaup busal mi. Tanggapan mi naman sana ing kayang kapatawaran at pakalulu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Malakias. Ngana ning Ginung mayupaya, iparala ke ing kanakung tubud, ban isadia ne ing dalan para kanaku. At bigla yang datang king templu na ing Ginung kekayung panintunan. Datang ya ing tubud a pagnasan yung akit, at ibulalag ne ing kakung kasunduan. Dapot ninu ing malyaring makapibata king aldo ning panyatang na? Ninu ing malyaring makaligtas potang pakit ne? Mangari ya king matapang a sabun, mangari ya king api a dadalise king bakal. Datang ya ban manukum a kalupa na ning tabung maminu at daralise king pilak. Nung makananu neng daralisayan ning platero ing pilak at ing gintu, makanyan mu naman ing daptan na ning tubud ning Ginu. Dalisayan no ring pari, ban idala ro king Ginu retang karampatan a ayin. At ding ayin a darala ra ring memalen na ning Juda at ning Jerusalem para king Ginu, maging karapat-dapat la keya, antimo king milabas a panaun. Dapot itubud ke pa kekayu ing propeta Elias, bayu datang iting maragul at makatakut a aldo ning Ginu. Tipunan nong pasibayu ring pengaring lalaki at ding anak. Nung e makanyan, magkang datang ku at sintangan ke ing bansa yu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Buntuk yu iyangat la at lumawe kayu, kaligtasan yu malapit na, malapit na. Buntuk yu iyangat la at lumawe kayu, kaligtasan yu malapit na, malapit na. Ginu, kaku ituru mu sa kekang dalan, ituru mu kaku ring kekang tuntunan, ituru mu ku at tairan king kekang katutuan, uling ika ing kakung Dios at kaligtasan. Buntuk yu iyangat la, lumawe kayu, kaligtasan yu malapit na, malapit na. Mayap ya ing Ginu at makatuliran, tuturu ne ing tune dalan karing makasalanan. Daralan no ring mapakumbaba king dalan ning katuliran, karela tuturu ne ing tune dalan. Buntuk yu iyangat la, kaligtasan yu malapit na, malapit na. Ding sablang dalan ning Ginu katapatan la, at para karetang tutupad king keyang tipan at kautusan. Kakaluguran no ning Ginu ring keya mamintu, at karela pabalu keyang kasunduan. Buntuk yu yang matla, lumawe kayu, kaligtasan yu malapit na, malapit na. Buntuk yu yang matla, lumawe kayu, kaligtasan yu malapit na, malapit na. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Meka keni, o Ari ning meto sikluban ning pagmula ning pamisanmetung at kasalpantayanan ning kekang Iglesia, iligtas me ing meto ketawan a kekang lelangan. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Dinatang ing aldo ning pamanganak nang Elizabeth, at beit ne ing metung a anak a lalaki. Abalu ra ding siping nang bale ampon kamaganak ing makapagmulalang kayapan ning Ginu kaya, at ila ngan mekipagsaya la kaya. Mesirkumsisyun ya ing anak anyang walu neng aldo tua, pamalyaguan de sanang Zacarias ing lagyu nang tatang na, dapot nganang tinutul mana, ali, ing ipimalagyu kaya Juan. Ngara kang Elizabeth, dapot ala ka metung mang kamaganak a makanyan a lagyu. Anya sininyalan de ing tata, kitang da kaya nung nanu ing buri nang ipamalagyu king anak. Menyawad yang apisulatan i Zacarias at sinulat na, ing lagyu na Juan. Mipamulala la ngan. Kanita mu rin mekapanyabi yang pasibayu i Zacarias at pinuri ne ing Dios. Tibla na la ngan ning takut ding sablang siping dang bale, At ing balita tungkul king mepalyari, mikalat king kabilugan a kabundukan na ning Judea. Ding sablang mekabalita kaniti kutang da, "Nanu kaya ing paintungulan na ning anak a iti? Masala king ing upaya ning Ginu atyu kaya." Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? At mayap a aldo mu rin karing tutuki king kekatamung live streaming, lalung-lalu na reng familia tamu, karing pibale-bale da, pati na pu reng kamag-anak tamu at kabalen karing aliwang bansa. Sana pu atyu ta ngan king mayap a kapanamdaman. E ku pu balu nung ikit yu ne itang video na ning metung a anak, grade 2 ya pa yata ita, kikiak yang tutu, gagaga kang mano. Nang kikiak na, magkasakit ya kanung isulat ne ing makaba nang lagyu king eskwela. Pekakaba ye ngana. Wa pin naman ing lagyu na yata, Thomas Jefferson, nanu ne, Raven Valdez. Tay nya gewang Boy Valdez ngana, maying yang spell, BOY, Boy Valdez, ngana, pekakaba. Talagang mangagaya pu. Anya yaku neng maminyag ku, bayu ko bulusunan danum ding anak king kanuan, kutnan ko pa mu pu ring anak, buri me ing lagyung binye da keka, ngaku. Madalas pu e la makibat, matudtud la mu. Pero neng kay talaga mangagala, "Wa, ali ke, ali ke." Biru yu naman pu, minsan, tutu ini, knock, knock. Atin kung bininyag, ing lagyu na ning anak na, Crisis. O ba't Crisis ya lagyu, ngaku? Kasi pu atyu ta keng krisis ngeni, ngana pa mu ning ima. O te yu nya pe malagyuan COVID, ngaku, bang siguradung. Minsan naman pu, atin kung bininyag, ing lagyu na ning anak na, Wrench. Nuko, atin yatang tornilyo keng buntuk ing anak yu, ngaku, kailangan ne pa ing wrench. E, ini tutu pu ini. Garetang adwa tutu la. Atin, ing lagyu na ning anak na, Nairobi. Mipakaili ku, balu ku no ye ikwa ing lagyu na, ngaku, ketang pelikulang Money Heist keng Netflix. Anya-anyang bubulusan keng danum king kanuan, ngaku king anak, e ka manako ne, ngaku, e makayan, ulit pu ing papel nang Nairobi ketang pelikula. Pisasabian ing lagyu keng ebanghelyo. Anggang i Juan, isyu ya ing lagyu na. Buri deng pamalagyuan kang tata na, Zacarias Junior, aru, karine na siguru nung matua yang mabuluk ing lagyu na. O neng i tata na mismu sabi na, ali, ing lagyu na Juan. Ali uling buri ne ing Juan, ali uling bisa yang manaliwa, ali uling bayu ya tonu ing Juan, ali pu. Buri nang lagyu Juan, uling iti ing kwentu na ning anak na. Matua ne, baug lang pareu. At mikayanak la pa, ating buri nang lagyu Juan, na buri nang sabian, regalu ning Dios. Kadua nang buri sabian, maganaka ya ing Apung Ginu. E ya lagyu, iting kwentu na ning anak na, iting parasa na ning anak na, iting kabaldugan na ning anak na, metung yang Juan a ibat king Dios. Madalas pu ring lagyu tamu, e uling usu la, e uling masanting la pakiramdaman. Deng lagyu tamu, ilang maging bie tamu. Tandanan yu pu ita. Deng lagyu tamu, ing kabaldugan da, ilang maging bie tamu. Mumuna pung puntu. Ing lagyu tamu, atin yang sasabian kekatamu, yang identity tamu, yang badge tamu, yang balamu ID tamu king bie. Anya mua tamu potang mali de babanggitan ing lagyu tamu, potang mali spelling ing lagyu tamu, mua tamu. Potang ausan da katang aliwang lagyu, mainis tamu. Uling yang badge tamu ing lagyu tamu. Anya panabilin da reng pengari tamu kekatamu, e me sisiran ing lagyu tamu. Ya kabud bandi mu yan. At nung pemaleguan da ka kang tatang mu, panabilin nang ma, dinan meng kamarinayan i tatang mu itung melagyu ka king lagyu na, e me sana sisiran. Yang pamana na keka yan. Didinan tala lagyu reng tau neng kai, agpang keng ugali da, agpang king nanung akakit ta karela, agpang king kapansanan da neng kai. Ima ku pu, deng ngang kapatad na, atin la ngan aliwang lagyu. Makanining abalu mi kaya. Atin ke pung metung bapa ing lagyu na Pakuan. At pota sisiklaud kami, ausan mi, "Akong Pakuan?" E ne man nananu, uling kanu kanyang malati ya, agisan neng misan luklukan ing metung a Pakuan. Atin keng metung bapa, aus da Tuku, uling makadikit yang makadikit king kama na, nya inaus deng Tuku. Atin ke pang metung dara, aus da Burakengkang, uling burara ya, anyang malati ya. Atin keng metung kapatad, aus nang ma ku, balamu miyatutan yang tren, atu tren, ing aus na kaya, uling matuling ya, sobra ya tuling. Ta makanyan, so nanung akakit da kekatamu, nanung ugali tamu, neng kai pu, karin ya magbase ing lagyu tamu, at daralan ta iti anting ID tamu. Pag maragul taya, sasabian na ninu itamu. Daralan taya, at ing lagyu tamu, daralan na katamu. Kadua pu, ing lagyu atin yang sasabian nung ninu at nanu tamu. Kitnan ke minsan i ma ku, balu ku ini, "Nanung kabaldugan na ning lagyu ku?" ngaku. "Ninung memie lagyu kanaku?" "Obat kasimplian na, Raul." "Ah," nganang ma ku, "ing tegawan mu yang memili king lagyu mu." At pinili ne yan, uling anyang mabinyag ka, sikat ya i Senator Raul Manglapus. Anya kaya ka mipalagyu. At maniwala ku pu, siguru, ikwa ke estilu i Raul Manglapus, neng magsalita ya. Ita ing parasan tamu. Ing Dios atin yang planu kekatamu. At neng kai mayakit ini keng lagyu tamu. O neng kai matamad tamu, e ta buring parasan itang nung nukarin na kata telaga ning Apung Ginu. Anya, e tamu buring lagyu tamu, uling e tamu buring ayabut itang tuturu na ning lagyu tamu kekatamu. Ining seminarista tamu pu i Regis, bat ya kanu ing lagyu na keng hari. Metung yang matas a lagyu, metung yang makadios a lagyu. O ngaku kaya, buri nang sabian yan, dapat mabibie kang mitmung dangal at mitmung ketasan. E matas nune pagmaragul mu, lahi na ka ning Apung Ginu. Anggang ing Apung Ginu, atin ya pu lagyu. Nung mamasa kong Biblia, nyang pepakit ya kang Moises, kitnan neng Moises ing Apung Ginu, "Nanung lagyung sabian ku karing tau potang munta ku karela, ninu ika, nanu lagyu mu?" Pekibatan ne ning Dios, ngana ning Dios kaya, "Ego sum qui sum. I am who I am." Aku i aku. Anti nang sasabian ning Apung Ginu, "Aku ing ating akarapat. Aku ing ating say king eganagana. Aku, mabie ku, at tutu ku, atyu ku keni arapan mu." At ita pin ing Dios para kekatamu. Yang ating say, yang final say king bie tamu. Ing Apung Ginu pu, potang ausan na la reng pinili na, At itamu ngan ausan na katamu ning Dios. Maniwala ko pu. Itamu ngan ausan na katamu. Potang dinan na katang bayung papil, papalitan na kata lagyu. I Simon, anyang inaus ne, metung yang manasan, dininan neng lagyu, manibat ngeni ing lagyu mu Pedro, ngana, uling ikang maging batu at pundasyun ning iglesyang italakad ku. Nya mipalitan ya lagyu. I Saul, pelitan ya naman lagyu, pelitan neng Paul, uling bayu ing obra mu ngeni, ikang maging talapasyag ning kanakung kasalpantayanan karing e gana-ganang tau king mabilug a yatu. I Abram, Abram ya mu. Anyang inaus ne ning Dios, pelitan neng Abraham, uling ika ing maging tata ding sablang lahi keti king yatu. Papalitan no lagyu. Pawagan na karela ing bayu dang kayausan, ing bayu dang papil. Anya pala ikami king seminaryo, kalub mi king seminaryo, deng seminarista, binyagan da kami. Deng aliwa kekami, bibinyagan da la keng lagyu dang tatang mi. E da ke ausan keng lagyu mi, keng lagyu nang tatang. Pero dakal kekami, didinan da ke pu lagyu. E yu na kukutang nanung pemalagyu da kanaku. Dela ke pu ita anggang mag-college ku. Nung e ku linwal seminaryo, e de kalinwan ing lagyung ita. Pero yang balamu, bayu ming pangatau, yang balamu kayausan mi, yang bokasyun mi, itang bayung lagyu. At maniwala ko pu, anggang ing Ginung Dios, atin yang pamalagwan kekatamu. Atin yang aus aliwang lagyu kekatamu. Maniwala ko pu. E ku pu balu nung akuwentu ku na ini kekayu, minsan atin kung kasabing madre. Pengadi na kanu ngana, kitnan ne minsan ing Dios. Ginu, ngana, nanung aus mu kanaku? Nanung lagyu mu kanaku? Makananu mu kung ausan neng pakisabian mu ku? Pilan pung aldo ita ing panalangin na, kukutang na king Dios, nanung lagyu na kaya ning Dios? Kaybat minsan pu kanu, kabang migugunam ya, aganaka na inyang malati la. Maralas, banua bana, lulbug keta karela. At banayad lulub ing danum king lalam dang bale. At ketang pamigunam nang ita, balamu dimdam ne ing Dios, ing lagyu ku keka, silent water. At atne kakuswelu ing madre, anyang abalu na ita. Anggang ring anghel tamu, atin la kanung lagyu, kutnan yu la nanung lagyu da. Uling istung balu me lagyu ing metung a tau, anti mu neng tatalnan, anti kang malapit kaya, anti meng kakilala ing metung a tau. Anggang ing Apung Ginu atin tang pamalagyu kaya. Ausan tayang El Shaddai, ausan tayang Yahweh, ausan tayang kakatas-katasan a prinsipe, ausan tayang prinsipe ning kapayapan. Uling makanyan tayang akikilala ing Dios. I Brother Nelson pu, ining EMDC tamu, atatandanan ku anyang bayu-bayu ku keti, e ku balu nung mimua ya kanaku o mainis ya kanaku. Minsan, kitang ke lagyu, ninu na kasi ika, ngaku, mimua ya. Ya mu ngana, pilan na kung aldo abe, e na ku pa pala balu lagyu, ngana. Potang balu ta ne lagyu ing metung a tau, magitang mas malapit kaya. Kanita pu miyusu ing piyabe-yabe do lagyu ing ima ampo ing tatang. I Regine, alimbawa, ing lagyu nang tatang na Reynaldo at ima na Geraldine. Piyabe da itang mumunang amanu ning tatang, tauli nang lagyu ning ima, nya lagyu na Regine. Atin ku pung paunakan lagyu na Marivic. Marivic. Uling ima na Marlene ya, i tatang na Victoria. Marivic ing lagyu na. Atin ku pung kakilala kanita, ing lagyu na ning tatang Domingo, ing lagyu na ning ima Consolacion, anya lagyu na ning anak Condom. Piyabe lagyu ning tatang na Dom, Condom. Anya pung, anyang malati ku, aus nang tatang ku kanaku, Raul. Raul ngana. Pota pung muayang e ku makibat, aliwa ku lagyu kaya, Braulio ngana makanyan. Pero potang lalambingan na ku, Rau ngana. At dinagul ku pu, iti ing atatandanan ku, anya Among Rau. Makanyan na ku pung ausan tatang ku potang lalambingan na ku. I Apu Setu pu, atin yang aliwang talent i Apung Setu. Kuwentu pung tutu ini. Minsan, dinin mig-organize ku pung recollection da ring pengaring pari, deng ima at tatang da ring pari. So, ring kinumbiran ku pung magsalita karela, rening atlu tamung obispu. I Apung Ambu, i Apung Bobet, obispu keni Nueva Ecija, ampo i Apung Setu. Atsu la ngan kekatamu kanita. Migsalita yang minuna i Apung Ambu, alas 9 ning abak. Balu yu ne pu i Apung Ambu, at nakalalam, teolohiya, ing diniskas na, ing pangayaus, kabanalan ding pengaring anting tubud na ning Dios para magpari la ring anak da. Talagang reng pengari, ngarangan kayan e, galing. Kaybat tutuking magsalita, alas 10, i Apung Bobet. Balu ye pu i Apung Bobet, magsalita ya at nakakabanayad at nakaina, at sinabi na ing kabanalan da ring pengari. Makiramdam no man deng pengari. Tauli magsalita, dintang ya man bat megtu, i Apung Setu. Ano, Diyos ko, aku, mipatudtud no kanini, dintang ya pa mu i Apu Setu, linub ya ketang conference. Ano makanyan, nanung sabian ku kekayu, ano makanyan, aru, matudtud no kanini. Kaybat anyang tinalakad ya pu keng arap, linawe no ring pengari. Kaybat ngana kanaku, e mu sasabian lagyu. Kilala ko ngan dening pengari keni, ngana. Ika i Manang Among Kai, ngana. Ika i Maria, ngana. Ing anak mu i Among Kai, ngana. Ika i Manang Kai, ing tagas masandul, ngana. Ika i Mang Nete, ngana, makain. Tunggal-tunggal pu, sinabi no ngan lagyu ding pengaring pari. Ita mu ing gewa na. Tunggal-tunggal binggit no lagyu. At kaybat na nita, ding pengari, kelinuan da itang sinabi nang Apung Ambu, kelinuan da itang sinabi nang Apung Bobet. I Apung Setu, yang biasang migsalita ngan karela. Nang gewa na, binggitan na la lagyu. Talent ne pung Apu Setu ini. Anggang 20 years na na kong iyakakit. Potang akit na kong pasibayu, atatandanan na ko pa lagyu. Nung e na ko man atandanan lagyu, balu na. Taga Marisol ka, ngana. At at nakaragul bage karing tau ita. Ing Dios man pu makanyan ya. Balu na kata ngan lagyu. Atatandanan na katamu balang metung at metung kekatamu. Ngana king propeta Isaias, inaus da ka king kekang lagyu. E da ka kalinuan uling ing lagyu yu makasulat ya king kanakung palad. Balu da ko ngan king kekong lagyu, ngana ning Dios. At bakit? Uling kakilala na katamu at kaluguran na katamu ning Dios. Amen. Manalangin tamu king Ibpa tang atsu banua, ban itubud ne Jesus Cristong keyang Anak, magdalang kapaninayan at pamikayap, pamibangun at pamisanmetung king yatu. Na tamung manalangin, Ginu, itubud mu ne king yatu ing kekang talapanimuna. Ulitan taya. Ginu, itubud mu ne king yatu ing kekang talapanimuna. Ban ing yatu, salpantaya ya kang Kristo, at makinabang king keyang grasyang kapanayan at pamisanmetung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itubud mu ne king yatu ing kekang talapanimuna. Ban ding sablang pamilya, matula reng tanggapan i Kristo, a ing masaya nang panyatang magdalang kapanenayan at sikanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itubud mu ne king yatu ing kekang talapanimuna. Ban itamu ngan maging kametung na katang Kristo king pamipatibe, king pamisanmetung da reng sablang maniwala at manalig keya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itubud mu ne king yatu ing kekang talapanimuna. Panalangin ta la naman pu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Ronald ampo i Hazel Reyes, king karelang 20th, i Jesusito at Evelyn Hinco, i Rolly ampo i Betty Flores, king karelang 30th, at para pu karing God's Love Choir, king karelang 28th anniversary. At para pu karing kapatad tamung mag-birthday, i Haldane John Capili, Christine Buan, Raiko Takashima, Victoria Ocampo, Roel Ruloda, Camille Joy Reyes, Ethan Justin Reyes, Angel Jelaine Maninang, Laika Dayan David, Gelasio Parico, Danilo Lacson, Kyla Janelle Cabalia. At para pu karing kapagnasan da ri Carmen de los Santos, i Councilor Amos Gilas, i Esperanza Pineda at ing kayang familia, para pu karing minyindi king kekatamung kandila ning Adviento, i Kong Fred at Vangie Nulud, at para pu king kapayapan nang Mang Lourdes Guanlao, at king host barangay tamu ngeni ding San Juan Bautista, tahimik talang idaun king Dios. Kayabe da pu ring personal tang panalangin, ding intensyon tamu, at ding kabanalan ding kekatamung lagyu. O Dios a Ibpa mi, ipagkalub mu kekami ing sikanan lub manalig at manatiling misasanmetung kang Kristo. Ban ding sablang pamilya mikatetagan lang mitalakad king kekang kayarian, a pisyag nang Jesucristong kekang Anak at Ginu mi manggaman king alang angga. Amen. Lawan ye bie sana kapanayan, ing pangaku ning benging banal. Kaya pusu manalangin la at samba, maragul ing kamalan at ing lugud na. Kaya pusu manalangin la at samba, maragul ing kamalan at ing lugud na. Suli na e Setanak nang David, ning karalundungan, at e keng kabilyan. Ike man ngeni sa magmasusi, yaslagan king sala ning aldo mu, miganap sang tula ding pusu ming magdulap, manakit king sala, maslag ning lupa mu, miganap sang tula ding pusu ming magdulap, manakit king sala, maslag ning lupa mu. Lawan yu ing Birhen daralanen, daratang neng abus king kasalanan. Propetang kulisap da, isadyang dalanan na, ituri ding dalan, Ginu daratang ya. Propetang kulisap da, isadyang dalanan na, ituri ding dalan, Ginu daratang ya. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, binie me kekami iting kapigaganakan anting ganap a kapanyamban. Ibalik mu ke sana king kekang kapayapan, at sadyang magmasusi king panyatang ning Talapagligtas mi, ing Ginu ming Jesucristo, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing kayang panyatang, dela ne ning Indung Birhen king kayang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugud, sidya neng Juan a talapaminyag, at pepasyag ne, pepakilala ne karing tau anyang dinatang ne. Uli niti, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya, at ngaming ngan kakanta. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna, Hosanna, Hosanna in excelsis, Hosanna, Hosanna, Hosanna in excelsis. Sanctus, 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 Dominus Deus. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna, Hosanna. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape. Pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo dintang ya, datang ya pa, ing Birhen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya, datang ya pa, Maranatha, Amen, datang na ka. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ya ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding kekaming masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya, aleluya. anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung likuan na kekatamu ning Ginu. Itangan pu. Ibpa ming atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti king yatu anti king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Anti pung pamamie kapayapan king metung at metung, masaya ye pung sabian ing palayo yu karing siping yu. Nukarin ye ibat, nanung buri nang sabian ing palayo yu? Sige pu, sige pu. Sabian ye karing kakasiping yu, pati karing gulut yu. Sige, God bless you. Nakapalayo, Reggie? Mix pu, ma'am. Pero kung po sa lalaki, parang ako medyo maganda. Reggie, sa lalaki mo? Second week po, ma'am. Nung abali ko po lahat ng lamok. Parang dyan ako po. Okay, start na. Agnus Dei, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere, miserere, miserere nobis. Agnus Dei, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere, miserere, miserere nobis. Agnus Dei, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu, mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mya ing amanu mu, kumayap na ku. Matula ne ning Dios ing balen na, payaslagan ne kaya ing ligaya na. O matula ne ning Dios, o matula ne ning Dios, o matula ne ning Dios ing balen na. Inyang ing Ginu inuli na la, birak king Sion inuli na la, balamu metung ya mung panina, ing labi bibilak nu lang timan, ing dila mi mipanaik la, dalit ning tula yang ayagkas na. Matula ne ning Dios ing balen na, payaslagan ne kaya ing ligaya na. O matula ne ning Dios, o matula ne ning Dios, o matula ne ning Dios ing balen na. Kanita ding bansa sinabi ra, para karelang gewa ning Ginu, paragul meng gewa na ning Ginu, ing gewa na para kekatamu, ing tula mangapnu tamu, ing tula ning lugud na ning Ginu. Matula ne ning Dios ing balen na, payaslagan ne kaya ing ligaya na. O matula ne ning Dios, o matula ne ning Dios, o matula ne ning Dios ing balen na. Ing panaun ning pamananaman, panaun ning dusa't kasakitan, potang miras na ing pamamupul, tula na king pusu yang sapul, tatalang taung manangis, dapot mupul tamung mitutula. Matula ne ning Dios ing balen na, payaslagan ne kaya Pagula ne ning Dios ing balen na. Busal ning kekatamung kabilian, banua-banua tamung kabalisan, atyu ya busal tamu ing Ginu, babie saup karing pusu tamu, king lugud na manalig tamu, king lugud na meging tau. Pamatula ne ning Dios ing balen na. Payaslagan ne kaya ing ligaya na. Pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios ing balen na. Inyang ing Ginu inuli na la, biag king Sion inuli na la. Balamu metung ya mung paninap, ding labi mi mengaknu lang timan, ding dila mi mipadalit la, dalit ning tula yang ayagkas da. Pamatula ne ning Dios ing balen na. Payaslagan ne kaya ing ligaya na. Pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios ing balen na. Kanita ding bansa sinabi ra, para kareleng gewa ning Ginu, karagul ning gewa na ning Ginu, ing gewa na para kekatamu, ing tula mangaknu tamu, ing tula ning lugud na ning Ginu. Pamatula ne ning Dios ing balen na. Payaslagan ne kaya ing ligaya na. Pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios ing balen na. Ita ku mu pung kapabaluan, mumunan dili, masaya kung masayang babalita kekayu, napun pu, binye ta ne ing tauling bayad king kekatamung sound system. So, fully paid ne pu kekatamu ne ngeni ining sound system na 2.3 million. Manawa tayu pung alabas. Dakal a dakal salamat pu kekayu ngan. Congratulations pu kekayu ngan. Palakpakan tala pu ing sarili tamu. Thank you pu. At ikami pung aduang brother mu, pasalamat ke kekayu. Anya pung pinirman mi ing kontrata, karug-karug kami salu, kang paulit-ulit nang sasabian, e mi pu asahan na manawa tayang alabas iting kekatamung sound system. E ya pu para kanaku ini, e ya mu kanaku, kekayu ya pu. Malakwan ya kekayu, at maluat tayang gamitan ining kekatamung sound system, na ngeni araranasan ta na at nabukasan ting keni kilwal pu kilub ing kekatamung malagung at mal a sound system. So, ingatan tayu pu sana iti. At pasibayu pu, dakal a dakal a dakal salamat pu kekayu ngan. King masabal yu, king pamisasan metung yu, king kapagnasan yung sumaup keti king kekatamung pisamban. Dakal e ke sumawang pasalamat pu kekayu ngan. Dakal salamat. Kadua pu, palapit neng palapit ing Pasku, at sana aliwa ing COVID yang lalapit kekatamu. So, paganaka pu, anggang paulit-ulit, paganaka pu, lalung-lalu na rening daratang a aldo, nung nukarin mas dakal la ring asahan tamung simba. Bukas pung simba kayu, aliwa pa ita ing tauli, atin pang 23 pa bukas, ne? 24, pero atin ta pa misang ganing aldong 24, itang tauling dili para karing ganing aldo. Itang 24 bengi, yang asahan tamung dakal a tau pu. So, paganaka pu, e ta kalinuan magsulud face mask ampong face shield. E yu la mu pu susulud kabang lulub kayu, potang kalukluk kayu, ilako yu ring face shield yu, ali pu. Yaku mu ating karapatan makanyan, uling malaut ku kekayu. At panitilian ta la pung susulud, nung ali palwalan da ko keti king patio, okay? Kaybat pu, pakisabi pu, pakisabing mayap, sadya yu no pu ring lagyu yu keng metung a papel, lagyu yu, tuknangan, ampong contact number, ampo ing oras ning misang sinamban yu. Ban kanita pu potang lungub, mabilis ing pamaglub. Nakbag yu nya mu keng kaun, kaybat lungub na kayu, at manikwa kong luklukan kening arap. Deta pung alang luklukan, nung pwedeng pakidala pung sariling luklukan, lalung-lalu na ring bisang magposisyun king gulut pu. Kaybat, reng ating saken, available ya pu ing kekatamung elementary school para paradahan yu pu. At papanitilian taya pu ing physical distancing ngening aldong mitatagan ning Pasku. Okay? Kaybat pu pasalamatan ku la ring midaun kaniting misa ding Barangay San Juan Bautista, ating dinaun da pung abias. At bukas makanyan man pu ing idaun tamu deng Barangay San Nicolas, ilang midaun at abias mu rin pu ing idaun tamu. Pampadagdag karing ikit da ne pu sa yata ing kota da ring Fiesta Committee. Mekalikum no pu atang maygit 500 a kaban abias, ban kanita midinan tamu ngan king daratang a fiesta. So, ing lamak pung babie yu, mibalik ya rin pu kekatamu. Mipamie ya rin pu kekatamu. So, dakal a dakal pu salamat karing daraun yu. At pasalamat tamu pu kang Clayton, ampo kang Apple, na sinaup migagayak kareng banderitas, keni pisamban, kilub pisamban, ampo pu kening stage. Dakal a dakal a salamat karela ngan. So, deta mu pu at talakad ta pu. Yan ita. Minsan pa pu, maragul a maragul, dakal a dakal salamat pu kekayu ngan. At para pu king tauling panalangin, ganakan tala reng memalagyu kekatamu, ganakan tala ing kabalduganan ning kekatamu lagyu, ganakan tala reng pamalagwan tamu, ring anak tamu, ring familia tamu. Para karela ngan, Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simple tang assignment, kauli yu bale, kutnan yu ring pengari yu, no debat ing pemalagyu da kekayu at nanung kabaldugan na ning lagyu yu. Ita mu pu, salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun. Mimingat ko pu potang muli kayu. Lukluk la pa mu pu reng king kilub tennis court, deng king kilwal ila pang mumunang lumwal. Salamat pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu. Migising la deng ipalipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Migising la deng ipalipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Nauna, kapatad, migising ka, ing kaligtasan mu malapit na, malapit kesa kanitang minuna, minuna kang sinalpantaya, minsan data ilang daklutan, mimasa la karin ing labanan, talundung keka deng ilutan, at miyanib king kayang kayarian. Migising la deng ipalipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Migising la bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Pagkawan ing pamangan, pamagpasasat ing pamaglasing, kanawangan at kagaspangan ning ugali ya sanang umanan. I Jesucristo ya sang mantabe, king aldo-aldo mung pamikebe, Ginu mu ya at lalasang, alang penambit ning kekang bie. Migising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Migising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.